Pamiarsa, Pasir Ukir murdan sesolahan rekasadana seni pertunjukan kolosal berbasis tradisi saking seniman muda Kabupaten Badung, pinaka Duta Kabupaten Badung, sane masolah ring panggung terbuka Ardha Candra, Taman Budaya, ngunggahang piteket nanging rasa eling krama antuk ngraksa jagat, sesolahan inucap prasida nglangunin manah penonton PKB. Ngadungang suaran gending, gamelan, tur gegiras miwah rasa, para pragina sane katedunang seniman muda Duta Kabupaten Badung, prasida nyuguhang sesolahan sane luih. Pasir Ukir, pinaka cerita anak kembar sane embas saking Sunar Pertiwi, pasir ring segara miwah ukir ring giri utawi gunung, sane tumbuh mapisah, tur kanugrahan sunar miwah kabisan soang-soang, ring sajeroning nyelametang jagat saking wesanan kaon panglimbak jaman sakadi luu, palemahan sane cemer, tur kausak-asik olih jatma corah. Malarapan nedunang seniman muda, alit-alit miwah truna-truni sajebag Badung, sesolahan puniki nglangunin manah krama sane rauh, tur kasaksian langsung olih Wakil Gubernur Bali, Wayan Giri Prasta. Seolah lautan kini tidak lagi seperti dahulu. Pinaka sesolahan kaping untat ring panggung terbuka Ardha Candra, sadurung penutupan PKB, Pasir Ukir sida nyuguhang sesolahan sane berkualitas majeng penonton. Juliana, Bali TV.